Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket manipod iti pagayam nga intay ilinged itinagan abalong at aga Pangasinan ngam iti agdama ket adda iti syudad ti Cebu. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, balonglatan ti iyawag mo kanyak. Taday tatinagan anadakkelak nga awag kanyak ti tao amakunak, anakariknaak iti pudno a pammateg, ken panangisakit. Nga uray iti kinapudno na, ket saan kami apulos nga agkadaraan. Sigon iti istorya da lolo ken lolak, high school sweethearts dagiti dadakkel ko. Idi nakaturpos da iti high school iti lugar mi iti Pangasinan, napanda adwa iti syudad ti Manila tapno ag kolehyo. Ngem saan da pay anakalpas iti first year college, nagsikog ti inak. Siyak ti bunga ti pannakailawan da. Kapilitan nga rod anagawid iti lugar mi ti inak, kat nagtuloy mat anagadal ti amak. Ngem gapo iti LDR a relasyon da, saan nga isuda ti nagkatuluyan. Apaman ana ipas nga inak ti inak, nagsubli di Manila kat nagtrabaho. Ngem dagos meten a nakasarak iti nagbalin a nobyo na, iso adi makelak iti sidong ti grandparents ko. Lolo, sana ka makaturog. Kasla mabutbutengak iti uni dagiti kuryat. Ay na, balong ko. Saan ka mabuteng? Adda dito'y nilolom. Siyak ti makamaw. Bantayan ka, balong ko. Lolo, Alan, balong ko. Maturog ka, tadak lang dito'y abay mau. basta di nakpampanawan, lolo ah. Ang mga no alaon dakdag iti kuryat. Ay, saan ko nga itulok, balong ko? Saan da ka amabalin nga alaan dagiti kuryat? Saan ko nga itulok? Aging ka si bibiyagak alolom. Awan ti mabalin na mangalakan ka. Agpaiso, lolo. Wen, balong ko. Mamati ka kan ni lolom. Amamat nga ipatpatig kalaunay saan aya? Wan lolong, mariknak dayta. Dayta ti pamanagnak. Nga agpaiso ti ibagbagakan ka, balong ko. Iso saan ka madanagan? Kas iti imbagak. Addak lang dito, balong ko. Bantayan ka. Awan ti mabalin na mangdangran wenno mangalaken kabayat asibibiyagak. Tandaan nam dayta, balong ko. Oh, balong ko. Apakas laborido kay tar aramida. Anya dayta aya? Assignment ko, lolo. Nagrigat. Jak sa kabailan. Amo, balong ko. Awan tinarigat. No awatan anaimbag ken aramidain. Tandaan nam dayta. Ha? Anya ti kayat masawan, lolo? Ti tao, naiparswa nga da panunot na. Kaya't asawan dayta. Amin abanag kabailan ng aramidain. Ngam, apay nga dati assignment ko itimat. Nagrigat med, lolo. Ang mga numasadot ka lang nga mangawat ken mga ramid iti assignment mo. Iso ako naman narigat. Ha? Narigat lang ti may sa abanag. No kasadot nga aramidan, balong ko. Nan, kita man ti assignment mo. Adde, lolo. Oh? Ay, sus. Lalaka lang da ito, balong ko. Ala, tayo suro ka, wan? O sige, lolo. Isurunak na rod. Tapno sa anak amarigatan. Lakay, agyaman aken ka Tauray no saan mo apod no nga apo ni Balong kat napalalo ti panangipatag mo ken kuana. Anya kalakit din aya bakit? Anya mananday tangay bagbagam aya. Anya saan ko apod no nga apo ngay bagbagam? Anak ko iti daydiin mo na nga asawak ti ina ni Balong.
Iso asaan mo nga rod akadaraan ni Balong? Bakit? Idi inayat ka. Imbilang kumot na nakaslapod nung anak ko, dagita anak ko iti day di asawam. Amum day ta. Lakay, Iso mabalin ka di. Di ka agsaw iti kasta. Kaapok ni Balongkaw. Imbilang kun nga anak ko, ti anak mo nga ina ni Balongkaw. Iso nga apok ni Balongkaw. Kadarak ni Balongkaw. Tandaan day ta. No makadagkat ka ni Lolo, kunamlan agpaiso nga apo na ka. Ha? Kat lolok mat ni Lolo, saan ka di? Anya Lolom? Saan Da kami lang kadagiti kakabsat kan kakasinsing ko ti akin lolo kan kwa na. Saan mo Lolo ni Lolo mi? Anya? Kuna ni nanang ko, kakaasin ni Lolo mi. Ta nakakaasing agtrab-trabaho, tapno dala ang pagadal mo. Idento ta saan nakamot apod-pod no nga apo. Apunak ni Lolo? Iso ti kunana kanyak? Di ka makauawat. Saan nakangarod nga apo? Da kami lang ti apo na. Saan kakaraman? Saan nakangapo? day tati agpaiso manang Emmy. May kadwa nga asawa ni Lola, tinabangunak a lolo, anang padakkel kanya. Dakkel nga isyo kadagiti anak ken apo ni Lolo no igatangan nak iti arwatek. Makan, wano ay ayam. Kanayon pa'y amangeg ko nga ibaga dagiti anak ni Lolo, nga awan to kanuti pakairanudan na kanya, nga uray iso ti mangay aywan kanya. Tapinanawan nakkat nga rod kadakwada ti ina. Makunak ani Lolo ti imuna nagbalin at teacher ko. Taiso ti mangisursuro kanya kadagiti leksyon ko, nang runa iti math. Ket kasubad, nagadalakmot ana imbag. Iso nga ado ti medalya ken awards ko idi agad adalak. Nga isumot ti ibilbilang ni Lolo a kinabaknang na. Ken siyak kanumot ti liwliwana. Iso adi na ingkaskaso ti anyaman nga ibagakan kwa na dagiti anak ken apo ko na maipapan kanya. Bisperas ti baro atawan, idi 1998, nagbakasyon kami iti Manila. Iti ayan ti inak. Agtawanak idi iti sangapulo. Upat idin ti kakabsat ko iti ina. Ditoy anapasamak ti may sa abanag, anagsakitan unay tinakam ko. Lolo, nagkadugayam ti sa nga ilida nanang itabis piras ti barwatawan. Dantan niya da amin dito ayan dati partido ni Uncle. Un nga raw Balongkaw. Dakmat ni namnamang adda dito iti partido ti asawa ita ni nanang mao. Namuklaks to Lolo. Ore sa anak ko man na si Murot. Kunak namin no datayo lang ti sa nga ilida. Balongkaw, saan ka nagpanunot iti anyaman? Saan narumbang nga negatibo ti panunot mo iti panang sarabo iti baro atawain? Lolo? Ti nasaya at apok. Mapan kay tayan ni nanang mao, tani. Dandanin sumangbay ti baro atawain. Ingkakablaawan ni nanang mao. Alan, Balongkaw. O sige nga rod, Lolo. Tong palaklatan ti bilin ni Lolo. Mapahanak itayan ni nanang. Dayjay ni nanang. Adda kasarsarita na sa nga hilida. Asitkak ni nanang. Sino di chabi mo ya sa nga iniyo? Ha? Kaanakat na dyan, ti. Ingang uyog da nanang ko. Tawan ti mga iwan kan kwa na iti Pangasinan. Siyak lang ti Chappy Boy ditoy. Katsak lakit di ko na ni nanang ako anakan na. Gayam. Hindi ako na masidag ka ni nanang. Agsubli aklangan ijayan ni Lolo. Di nakgayam big-big-bigan nga anak ni nanang. Saan gayam? Balongkaw, makalawas, tinapagsaritaan mi kan ni Lola mapanagbakasyon tayo dito'y Manila. Tapno makaden na tayo mat ni nanang mao. Ang umunapay lang nga aldaw ti baro atawain. Kaya't mon ti agawaid,
Pang naasim, lolo. Agawid tayo kumat. Diyak kayat ditoy. Gapo ka day, ta saan da ka nga asit ganda giti kakabsat mo iti ina? Saan da makiay-ayam kan ka? Lolo? Balong ko. Sika ti inauna. Sika at yarumbang amangiya sidag itirik nam kadakwada. Kaya rigan na ngamin italaang ang makapagdaden na kayo itinabayag. Talaga may kawa adag iti kakabsat mo iti ina. Saan ka day tati makagapo? No apay akayat kong agawid, lolo? Anya ngay nga rod, balong ko. Ni nanang? Nangagkwede rabi nga imbaga na itiikit na angkol? Akaanakan-nak ka no? Anya? Day tatagpay so lolo? Nangag ko, ididinamag tiikit ti asawa na? No asino ka no di sa nga ilid at chubby boy? Imbaga ni nanang, akaanakan-nak ka no? Balong ko? Iso ka please, lolo. Agawid tayo kumang kadalola. Balong ko. Amangan mat no saan asika di dakdakamatan ni nanang mo. Iso nga imbaga na akaanakan na. Lolo, amin dagiti sa nga ilay di rabi partido ti asawa ni nanang. Datayo lang ti partido ni nanang. Imposible asaan nga mo ni ikit na angkel dagiti partido da. Anya? Ken may sa lolo. Siyak lang mat ti chubby boy sa nga ilay di rabi Iso nga mo kasyak ti dinakamat ni nanang. Siyak di ko nana kaanakan na. Ay, balong ko. Ubing kapay. Adupay dagiti banag asaan mo amawatan unay. Lolo? Saan ko mga agbalin arason day dyan ang mo? Tapno guraem ni nanang mo. Ha? Laglagi pa balong ko. Ano awan ni nanang mo? Agunuray ni tatang mo. Saan ka mat anay tao? Iso nga oray pa ino saan ka dimakkel kadakwada. Ipatag mo ida. Gaputa isoda ti dadakkel mo. Saan mo ida agurguraan? Ipatag mo dagiti dadakkel mo. Balong ko. Apo, nakaturpos kan iti high school. Nga maapay akasla naliday ka. Pampanunutag na makapagtuloy ak pa iti kolehiyo, lola? Balong apok. Amo ka marigatan ni lolong aggamuloy ti daga? Tapno mapagadal na klaang? Kat, jak kaya ta marigatan ni lolo? Ha? Iso nga mga nagsardeng na klaangan, lola? Sino tinagpunang agsardeng ka? Balong ko. Saan ka agsardeng? Agadal ka iti koleyo, kat ijay Manila ti pagadalam. Ha? Nangagmuti ko na ni Lolo, maapok. Agpaiso ka di, lolo? Hanggang, jak kaya ta marigatan kayo. Jak kaya ta mapanog kayo. Balong ko, tumulong na angkel mo. Iso timang paadal kan ka iti kolehiyaw. Ha? Agpaiso, lolo? Wen, balong ko. Iso ang makaadal kamutlaang iti kolehiyaw. Katkas iti kunakon. Ijay Manila ti pagadalam iti kolehiyaw. Balong ko. Kumusta ti panagadal mo? Makatawan laangan, agtorpos kan saan naya. Lolo? Da kayo terong mga kumustahag? Apay nga nagkapsot kayo matan. Apay adiyo tinaripato ti bagiyo. Balong ko. Sinalwadak ti bagi. Lakaya kon. Saan amalapdan dayta, balong ko? Talaga asumalugan ati pigsak. Lolo? Sa paila kuma. Tamaabutak paya makalpas kay ti panagadal mo. Amaw, balong ko. Maragsakan ako unay. Taday nagbasit paila idi nga ubing anak puypuyatak.
at nagtagibi. Kat umadanin agbalin a profesional. Lolo? Ikarkararag ko iti na marswa. Ngay anak kumapay iti pigsa. Tapno mauray ko pa'y ti pa nagturpos mo. Balong ko. Pangasim, Lolo. Agpapigsa kayo kuma. Ti kayat ko. At na kay tito nagturpusak iti kursok. Kasi ti kandayo hindi nagturpusak iti elementarya kan sekundarya. Balong ko. Arapaap ta adwa na iti Lolo. Saan aya? Ngay na ubingak pa'y. Sikatin mo na nagbali na manursurok. Malagip ko idi. Noon na jak kabailan nga ramiden. Sikatin mangisoro kanyak. Imbagam nga agadala ka na imbag. Tapno maaramid ko ti amin na kayat ko. Isa pang nga asim, Lolo. Tagpapigsa ka, ha? Di nakmampalaman, Lolo. Pangasim. Napalalo ti panangikarkararag ko, nga agimbag kumapay ni Lolo manang Emmy. Ngem sumagmamano abulan sakbay nga agturpusak iti kolehyo. Natay day di Lolo. Lung cancer tinagbalin a findings dagiti doktor. 79 idi titawan na. Nalaos tila dingit ko ta saan ana imatangan day di Lolo ti panagturpos ko. Sayang, taawanan day di Lolo anang ipatag, nang ipaay iti panawan ken panagayat na kanya. Nga uray saan kami a blood-related, ket nakarkaro pa iti panangaywan na kanya, nga uray saan na apudpudno nga apo. Kalpasan ti dua atawan a diversified training, ket nakapasaak iti licensure examination iti kina-arkitekto. Tawon 2015 manang, 28 ko idin, idinagbalin kami anasinged kaninanang ko. Anak, agyamanak ta nasinged ka kadagiti kakabsat mo, ha? Agyamanak ta saan mo ida kagura. Apay kumangay akagurak ida nanang. Awan mo ti makagapo, saan ka di? Anak, Kan maysa. Siyak ti rumbang agyaman. Tanawat dakon. Sana kasi ubingak. Nga iliblibakdak. Nangig ko'y dinanang. Damdamagan ti sa nga iliyo no asino ti bisita yo at chubby boy. Kinunayo akaanakan nyo. balong. No malagip yun ay di abisperas ti baro atawan nanang. Nanang? Isong embis nga agtalinagid kami dito'y kadalolo iti makalawas. Dinagulit ko'y da nga agawid kamin. Tatalaga analaos ti sakit tinakam ko idi. Balong, sorry anak. Pakawanan na kumat. Saan ko nga ingagara day di apagtang? Jak mo tamo no apay akas di tinsong ko idi. Jak maawatan ti bagi. Pakawanan na kuma. Di kaya agdanag nanang. Awanan kanyak day jay. Tasigun iti day di lolo. Saan arumbang nga agimulak iti sakit tinakam? Hanya nga iti ko na dagiti kakabsat mo. Iti nagsasarita kayo may papan iti day taba nagapok. Mas daaw da lola. Naimbag ka no tadyak ginura ti inami. Kastati ko na dagiti kakabsat ko iti ina, lola. Ngam imbagak kadakwada. Nalabit. At adariming baw kanyak ti panakaawat. Ngam tigura para iti inami. Balong, apo. Tawan mo't lang ti Serbina. Saan ka di lola? Nugurag ni nanang. Saan tumot lang nga maisubli ti amin? Ken maysa, kanayon nga ibilin kanyak day di lolo asa na rumbang agurag ni nanang.
Uray ni tatang ko. Tanoan ko. Tanoawan da ka no? Awanak ba tito alubong? Banag ngagpay sumit saan aya apok. Wan lola. Kan may isa. Awan mo ti perpekto a tao. Nalabit nga immature pa ila idi ni nanang ko. Iso akas jay. Alan lola. Santa na pagsaritaan da ita abanag. Rumbang kid da sa ganak ti pan nakaawis ko kas guest speaker iti may sa apasken. Balong anak ko, ipampanakkel ka. Naglaing ka anak ko. Ipampanakkel ka unay. Agyaman ak nanang. Jacqueline pagarup ngagpapasken pa'y na uncle. Gapoy ti pa nagbalin ko o guest speaker. Ay na anak ko, babaan man lati kastoy kat makasubot kami kan ka. Ay na nanang. Lipatin tayong tinapalabas ko naklangarudan. Nalpasan day jay. Balong anak. Mabit man lang nanang. Adaman lat damagak. Anya day ta? Jay lalaki a kasarsarita ni uncle. Day jay oh. Ha? Kasla mailasin ko. Di mat iso day jay ni... Uwan, balong anak ko. Isuday jay ti amam. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Balong, apok. Anya trick nam ita. Parbangunan idinalpas kayo ang nagsasarita kadatatang kanti asawa ni nanang mo. Kinapod no na lola. Aglalaok tiriknak. Kataging gaita. Aglalaok pa lang ti marikriknak. Apay, balong. Anya ti kayat mo asawan, apok. Saan ka kadi anaragsak ta nakasaritam ti amam? Di mo kadi pa'y napakawan ti amam. Anang panaw kan ka idi ubing kapay. Sana kasta lola. Takinapod no na. Nalukay tiriknak anang yatnag iti pamakawan ko kanitatang. Ngam, aklunak analiday ti pusok, lola. Anya ti kayat mo asawan, apok. Naliday ti pusok. Gapoy ti nakita ka lang ati amak, lola. Apok. Kaurayin saan ngayon balikas ni tatang. Madlaw ang makapaspasar iti rikat. Agdaldalan iti kinarigat ti amak. Balong, apok. Ay ayak na nakasasadi ti amak, lola. Iso nga amom, lola. Kalpasan ti pa nagsarsarita mi. Sakbayan naturog hak. Kinidlaw ko iti apo ana marswa. Ngay kan na kami kumakadatatang kananang itatindog a panahon nga kukuyog pa'y. Saan mat siguro pa naglablabas ti kinidlaw ko iti Diyos? Apatindogan na kumapay ti biyag dagiti dadakkel ko. Takayat ko ngay parik na kadakwada. Nauray pa'y no inabandonadak iti basi itak pa'y. Ipatpatag ko lang tayo na. Kat awan apulos ti sakit tinakam ko kadakwada. Gaputa day ta ti kang runaan ana sursurok iti day di lolo. Day ta tinmula day di lolo iti panunot ko. Ipatag ken pakitaak iti kinasayaat dagiti dadakkel ko.
Saan apa nagulbod manang Emmy? Ngam aging gaita, amin dagiti panursuro kanyak day di lolok. Nakatalimang dito'y pusok. Kat idisim marungkarak iti tanam day di ipatpatag ko alolok. Uray lain dalupisak ko tinagsangsangit. Gapo tamariknak ti pan nakaulilak iti maysa a tao. Anagbalin abagnos ko iti biyag. Tapno agbalinak analintag aparswa ti apo. Taon 2018, idinailupas ko ti master's degree in business administration. Kat madama ita ti panagadal ko iti doctorate degree iti development studies. Kabayatan ti panagtrabaho. Manang, amin dagito'y asakripisyok iti panagadal ken panagtrabaho. Amin a panagdayaw a maaw-awat ko ita. Kat sagot ko kada lola kanday di manangipatag alolok a nakautangak iti amin. Iti agdama kat addaak dito'y Cebu. Gapo iti agdama a pandemya, pinilik ti agtalina ditoy. Ngam sakbay daytoy a krisis, kanayon ti panagbiahek amang sarungkar kadagiti construction assignment ko iti Visayas ken Mindanao, a project ti maysa a kadakkelan a real estate company ditoy Pilipinas. 86 itan ti tawen ni Lola. Iso a kanayon nga ibilin ko ti panagannad na. Constant mo ti communication mi kan ni tatang. Kat every weekend ti Zoom mi kadananang. Kat si papan nakelak amang ibaga. Ano anyaman ti maitulong ko kadakwada kat nakasagana ak amang ipaay. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo. Balong. Pagayam a balong, umuna ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Kasauman siguron para iti maysa nga anak, ti panangilibak ken kuana ti mismo nga inana. Ngam gapo iti pannarabay ken pammagbagakan kaday di lolong, kinabailam a sinarangat day ta apagteng iti biag mo, iti naganus paylaeng nga edad mo. Ket saludo akken ka iti dayta abanag pagayam ko. Ti kang runaan pay apang idayawak ken ka, ket ti kinamanagpakumbaba ken kinasingpet mo pagayam ko. Gapo ta iti laksid ti amin apan nakailidlidding ken rigat a napasaram. Silulukat latta ti dakulap mo at tumulong kadagiti ipatpatag mo iti biyag. May sa abanag adin tupulos magatadan ti uray anya a kinabaknang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, dito'y programa tayo, dagiti tugod, iti dana, ti biyahe. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan adona, nga iti agdama kat may sa nga OFW ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaptan itinagan adona, iti agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y Hong Kong.
Nalaos ti ragsak kumanang, apaman ang nakitak daytoy a channel iti YouTube. Nang runa ket ti pagaayat ko a drama ti yap uploadyo. Iso adyak met nga ruden nagpangadwa nag-email, tapno pa idramak met ti kapadasak, nga iti kaanuman, ket jak to malipatan. Napasamak daytoy ididamo nga agabrodak, iti pagilyan a Lebanon. Idi nakabrodak iti Lebanon, nakaranaak iti naunget ken nauyong nga amo. Iso ang nagkamangak iti agency, tagpaspasapulak iti sabali nga amo. Gaputa sa andak ang naibirukan adagos, kapilitan ang nagnaedak paylaang iti ayan ti agency, iti lasud ti 2 bulan nga awan ti sweldok. Kang runaan na, awan ti komunikasyon ko iti pamilyak ti ta Pilipinas, taawan ti wifi idi, ijay nagnaedak. Nakontak ko laangan ti pamilyak, idi adda na amok amay sa kailyan. Ingkuyog nak idi iti may sa amol, nga adda free wifi na. Pasensya kayo at talagang tatang. Awan mo't maaramidak ngamin. Saan kayo ang makontak di ta Pilipinas? Gapu iti kasdyan na pasamak. Importante ita anak ko. Nakasarita na kan. Umdasan day takadakat na eh. Pasensya kayo at talagang tatang. Awanan yaman na anak ko. Agad kasano ka nga rodan dita? Kaano ang makapagtrabaho ka di tangay? Agsapsapol ti agency kiti agbalin nga amok. Kasanaw nukas iti damaw kat nauyong mutlang dagbalin nga amaw anak ko. Saan mo't kuman tatang? Kaya't kumutan ti makatrabaho. Tapno makapawitak mo't kada kayo di ta Pilipinas. Ikararag mi akasta ko mga agpaisaw doon na. Makatrabaho ka kuman anak ko. Tapno makapangrugi ka mutan. Wan nga rod tatang. Kaya't ko talagang di makatrabaho. Iso asapay la kumata iti mabiit. Maibirukan da kon iti baro nga amok. Ay na, siyak ti makamukin ka doon na. Sigurado nga okay ka ditoy, ket di ka madanagan, tanasingpet, dagiti amo ta. Agyamanakan ka, Louie. Ay, unay ka matan. Di nakawagan iti Louie. Nakapimpinta sa agit kita, kalpasan na, Louie ko namkit din kanya. Ha? Luz tinagan ko dito yan niya. Nang runa kadagiti kakailyan ta dito Lebanon. Luz ti awag da kanyak. Iso akasta kumamot at iawag mo kanyak, ha? Sige. Luz. Kasta, Dito ti bagay ko anagan. Luz. Hindi kagdanag doon, ha? Siyak ti makamukan ka kung naklangarodan. Yamamu ka kadagiti gagayam kan kadagiti kakailyan ta dito Lebanon. Siyak ti makaamukan ka. O anya dona, agin-enjoy ka kadimot laeng, ha? Wen, di nakpagdanagan. Ay na, kasano ko mga ag-enjoy ka nga, ikatawan mo't partner mo. Kada tayo aming imay dito disco house, si kalantawan partner na. Ha? Masapul ka di pa nga da partner ko? Una, masapul nga da partner mo, tapno nakarkaro nga ag-enjoy ka. Kikain na kami kadagiti kakadwa ta, Adamin partner mi. Oray awan partner ko. Okay lang. Kan may sa amumot nga da asawa ki di Pilipinas. Ay sus, Donna, di kagtalik ita asawam. Amom girl, dagiti lalaki, nang runa na da iti sabali a lugar ti asawa da, siguradong agaramid da iti kalukwan. Anya? Da iti ti agpaiso. Iso di kagtalik una iti asawam ang pinanawam iti Pilipinas. Ang mga dapat din kasukat mo, girl. Allah, saan ko mamot, Ay na, siyak ti patsyem. Iso kasaya atan no makichat ka matiti sa bali.
Tano bilang lang, saan ka kasla nakakaasian niya, Donna? Anya mananday tanga ibagbagam ayari ko. Ibagbagak lang di madmadlaw ko kan ka, Donna. Nagbana. Nagbaliw kang aminin. Makaminan. Makatawan pa'y lang at lakay sa bali a pagilyan. Yung kastan di bakbakitam kanyak. Kaskanyak. Kasla ka na yun, nagdardaras ka. Nakasto yung video call ta. Adong aruder aramidak ditoy. Anya ka kadi. Amok ka day off mo ita. Isungarot niya ita ngayon video call ka. Ha? Ibagaman ka nagtagpay sa Donna. At nakadit. Anya ka kadi Rico. Tila ibagbagam dita. Di ka katagyaman tadak dito nagtrabaho. Donna. Isong mabalin ka di. Di ka kundi atap kanyak. Tamaan ket dino si Kapay ti adadakas nga aramidan na dita Pilipinas. Aklo nag-adyak nagawidan tinagpasulisog kadagiti nagbalin akasinged ko ijay Lebanon manang Emmy. Nakigaya makiti chat. Kat no ag-chat wenno ag-video call kanyak nilakay ko. Danda ni Jack pa'y kayaten asong batan. Namin akinomprontanak nilakay ko. Wano, talaga anagatapon kanyak kunak manlaangan. Ngam inlibak ko ti amin, tati pampanunutek. Imposible amaamon na ti araramidak, kat addaak mo't iti sabali apagilyan. Kagiddan day tati panagsikog mo't ti inak, iti makuna a menopausal baby, gaputa agtawan idin iti 43 ni nanang ko. Kaya't manan ti kachat ko ngagkita kami. Kailiw ko matan ti kachat ko. Iso nga umanugot akitikid daw na. Ibagak ngagsarak kami manan. Sana bali, tasyak matlaang ti makam mo no anya ti aramidak ti pagilyan nga ayan ko ita. Iso go with the flow latan. Ni. Ti asawak manan ti umawawag. Nagdagulit lakit din na ito alalaki. Diyak lang arudan sinumbatan dagiti mo ng awag na. Ngamsadlat na agsarsarda. So, batak man langan. Anya manan ayati masapul mo. Ha? Una yung ti kastada action mo, Donna. Ibagam ket tino niya ti masapul mo, taadupay ti aramidak. Saan masyaktat na masapol na kan ka? Oh, atoy. Kasaritam ni tatang mo. Ha? Donna, anak ko. Ikaw kumaam kumadagawit. Ha? Apay tatang, anyat na pasamak. Ninanang mo, anak ko. Kalat matlat ka na kimapso. Anya? Tirikat na. Saan mo't na makapangan? Kandi na pa yan kabailan ti bumagon. Naidalitan ti inam, anak ko. Apay nga tatang, anya nga minti na pasamak ka ni nanang. Apay akalaat mo nakasta. Anak, at nadagiti ba nag-inlimot mikan ka? Bayad ti kaadam dita sa bali a pagilyan. Tilaan pa nagsikog ni nanang mo timpak amumikan ka. Ha? Maamuam amin tinapasamak dito'y lumakaawit ka, anak ko. So pang naasim ko agawit ka, ha? Sige tatang, agawid dak. Urayan dak. Agawid dak. Madusdos sa aksan lus. Katirigat na. Tinaksamot ton tinagdasalan ti dusa para kanyak kuma. He, saan man natila ibagbagam Donna? Anya madusdusa kan nga ibagbagam mat? Gapo itararamidak ditoy. Gapo iti panakichat ko iti sabali a lalaki. Ha? Kasta ti marikrik na klus. Aklo nakakasla nagtupak kanyak ti langit. Idi nakasaritak ni tatang. Idi namok ti kasasaad ni nanang ko.
Saan ka ngamin nagpanunot iti kumpormila di tan-a? Tila pang panunutom ngamin. Ti importante ita, pinalubusan da kadag iti amot ta. Makaawid ka iti Pilipinas, kat maasikason ni nanang mo. Wan nga rod, naimbaglakit din tayo manugot dagiti amo ta nga agawid ak. Naimbaglakit din. Naimbagtadakan, anak ko. Agyaman naktadakan. Pasensya kayon, taitalang ang nakasangputak tatang. Amuyo mat nga adayo ti pagilyan ang naggapwak. Talo nga aldaw ti biyahe sakbay ang nakasangputak. Un anak ko, amok dayta. Maawatak, anak. Kumusta ni nanang? Saan ang nasaya at dona? At day ti ICU, ti inam. Ay, Diyos ko. Apay akalat mata na napasamag ti kastoy. Apay tatang. Dona, anak. Kunayo idi, napigsa ni nanang ang nagsikog. Nga maapay akalat mata na kastoy tinapasamag. Anak, kas itinakunakon. At dadagiti banag nga inlimod mikon ka. Kasaan mi akayata madanagal ka, bayat ti kaaldam iti sabali apagilyan. Tatang. Ngamdi kag danag, maamuamon ti amin itataadakan. Kaya't ko makita ni nanang, tatang. Sige anak ko, mapan kay ti ayan ni nanang mo. Nanang, adakon. Adak dito yabay mo. Anyat na pasamag kan ngay. Apay akasta kamatan. Nanang. Nagmulagat ni nanang. Katkit kita, anak. Nanang, kumusta kayon? Ingato ni nanang ti ima na. Nanang, apay, anyat kayat mo nga aramidan. Kaya't mo nga prusan ti rupak. Antoy ti rupak, nanang. Nanang, agpapigsa ka, pangaasim. Kabaalam dayta, agpapigsa ka, nanang. Put-put-putanan ni nanang timag. Di kagdanag nanang ha. Ada akon. Agtalinaad at ito'y sibay mo. Aginanaka nanang. Tapno pumigsa ka dagos. Mga asim. Tagpapigsa ka. Nasurok amay sa nga oras ang nagtalinaedak iti abay ni nanang ko iti ospital, apaman asimmang petak manang Emmy. Kat nasurok met amay sa nga oras a pinatputputan na ti imak. Ngampulos asaan nga agkirin, no di kat kitkitaan naklatan. Gapota kagap-gapukat nga rod idi iti biyahe. Nagpakadaak nga agawidak paylaeng, tapno makainanaak met. Nagbati iji ospital datatang kantimay sa kabsat ko. Aglalaok metten tiriknak, idi agsarsarita kamin iti asawak. Doon na bakit? Awan ti maitulong ti panagsangsangit mo. Masapol nga agbalin ka anatib kar ita.
Nang runak at saan asinsinan ti sasaadan ni nanang mo. Naimbag ko man sana masikog ni nanang. Terigat na. Naigit na. Naigiddan pa iti panagsikog na iti kastoy anapasamak kan kuana. Rico. Agyaman kami mat na nakaawid ka adagos. Oray kaskasano. Naabutan pa ya si bibiyag ni nanang. Diyak kaya tamatay ni Nanang Rico. Diyak kaya. Isong araw na patib ka rin tayo iti pamati tayo iti na Marso. Agkararag tayo para ka ni nanang mo. Takas iti nakunakon. Saan asinsinan ti kasasaad na. Gaputa masikugkat nga ron. Manipod nagpakada ka iti kalman nga agawid kapailaeng. Saanen ang nagmulagat ni nanang mo, Tona? Nangagmumuti ko na itay ti doktor. Nakaron ti tumuri ti ulo na. Nga iso ti makagapo iti kasya kasasaad na ita. Apay namin ngayon lima diyo kanyak na itatang. Naibagayo ko makanyak iti may papaniti sasaadan ni nanang. Nakay remedyo ako may timpatulod ko. Kad nakapagpaagas ni nanang. Imbagak mo't anak ko. Mismo ati inam din ang bilin ka na kami. Asaan mi nga ipakpakamukan ka. Adi na kaya't ngagdanag ka. Tata. Ngam ka nagituyain. Di na kami nalapdan anang ipakaamukan ka. Tatalaga sa balin ti kasasaad na. Iso nga ipakaamukon kan ka. Hindi mawag ni Rico nga asawam. Pasensya kan anak ko, ah. Diyak na kaya't alabsingan ti kaya't tinam. Day tati may sapay a doktor ni nanang mo. Iso day tao masidag ka data. Anya ti kunayo nga ibagayo, doktora. Huwag nga ro, doktora. Anya day ta. Mister, naibagakon kada kayo daytoy. Ngam ko nayo ang masapul nga orayan nyo ti anak yo ang naggapoy di abroad. Doktora. Siyak na ita, doktora. Si Mang Patak hindi kalman. Ada akon. Kasayaatan no iyawid yun ti pasyente yo. Dumakal laeng a dumakal ti babayadan nyo di ti ospital. Doktora. Sapi na kumata maawatan dak. Ibagbagak na ito'y. Gaputadyak kayat nga aggas-gastos kayo iti awan kaas-as ka na. Kat adda kada kayon no patsandak. Nanang. Pakawanan da ko ma. Narigat na iti a desisyon mi kadatatang. Ngamnas kan nga iyawid na kayon. Nakakaasim di kasasaad mo nito'y nanang. Saan lang asika? No di kat karaman pa iti kabsat ko nga da iti saklulom. Basal ko na ito'y nanang. Siyak tinagpasol. Siyak tirumbang nga madusa. Saan ko masika kanti kapsat ko nga day ti saklot mo? Siyak tinagbasol. Ngamapayada kaya iti kapsat ko ti rumbang agsagrap iti dusa.
Gidawat ko ti inakan kabsat ko. Aday ti saklot na. Kat makawanan na kuma. Itinadagsan ang nagbasulak. Diyos ko. Pagkawanan na kuma. Pimusay ti inak, iti aldaw nga iyawid mi kuman, manang Emmy. Kat kadwa na apimusay ti ading ko nga adda iti saklot na. Nalaus ti panagsangsangit ko iti daydi akanito, manang. Pinabasol ko ti bagik iti napasamak iti inak. Kinunkunak iti bagik. Gapu iti madi nga aramid ko, dinusanak ti Diyos. Ngem nagkasang, tanaidasal ti panusa iti ina ken kabsat ko. So, saan kat akanyak ko mismo ang nagbasol. Ti pamatik, inaramat ti namarswa ti ina ken kabsat ko, tapno agawidak. Kat maisardeng ti panagbasol ko iti pagilyan nga ayan ko idi. Tapno maminpinsan a mailintag ko ti biddot ko, manang. Inaklon ko kanilakay ko ti amin, kat nagkidawak iti pamakawan. Ngam aging ga ita, nukasta a mabartek ni Rico. Isidir na lata kanyak tinagbasulak kan kuana. Ngem si papakumbaba aklatan a mangawat iti amin, gaputa agpay sumat a nagbasulak. Iti kadak ita dito'y Hong Kong, nakasapulak iti may sa Christian Church, nga iso ti dumardarayak kada Domingo. Kat kanayon adawat ko, anakarkaro kumapay apatib kerenak tinamarswa, tapno masaranget ko ti anyaman adumteng iti biag ko. Agyamanak iti anusyo anang iyornos iti surat ko, manang. Tuy pagayam mo, Donna. Pagayam adona, agyamanak met iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Iti biag ti tunggal parswa, dumteng dagiti pagteng anarigat nga ilawlawag. Numaminsan, kat mangipaay daytoy iti positibo a panirigan iti biag. Ngam kadawyan a mangipaay daytoy iti adal, wenno leksyon, tapno makaamiris dagiti masagnan. Iti biyang mo pagayam ko, leksyon ti imbunga ti pasamak adi mo ninamnama adumtengken ka. Isu na laeng tanapait a leksyon. Ti pagsayaatan na laengen pagayam ko, kat inaklon mo asipupuso ti amin, kat nagpaay a pagamirisan para ken ka, tinasaem a pagteng a naglabasam. Itultuloy mo nga rod ti mga barwanan pagayam ko. Tamasigurado, adi nakabaybayan ti Apo a namarswa. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo, dagiti tugod, iti dana ti biag. Bintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asaam kan panubong liday ken
ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad iti nagan a Romulo, nga iti agdama kat adda ijay Hawaii. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Romulo, kat addak ita dito'y Hawaii, kadwak ti pamilyak. Idi addak pailaang dita pagilyan tayo. Daytoy adrama ti kanayon adengdenggan dagiti dadakkel ko. Iso a makipagdengdengeg akmetten. Ket aklunak manang naloko ak idi kabambanwagak. Ket siyak ti sakit ti ulo dagiti dadakkel ko. Ngem adda ti may sa abanag idi ajak tupulos malipatan nga isupay ti makagapo no apay a nakaamirisak. Kat dayta ti kayat ko nga ibinglay, tapno mga ganmat dagiti kailyan, nga adda ditoy, ken iti sabali apagilyan. Anya kalakit din aya anak ko, adala man ti rabii asimmangput ka, nabartag ka pay. Anyak dakos na yan, nanang. Nagkukuyog kami nga rin kadagiti barkada. Di mo pigsaan ti agsao anak ko, Ah. ang mga numakariing ni tatang mo, ungtan na kanto manen. Kanayon mo't nanang. Oray, awan ti aramidap. Kanayon nga tanak ni tatang. Dahita ngamin ti besyo na. Ti mangungat kanyak. Anya ka din dayta nga ipagpagam anak ko. Saan abisyo day jay? Kaya't nakalaang abagbagaan ni tatang. Talaga kit di agagurgura nak ni tatang. Dahita ti agpaiso, nanang. Ay, anya ka gurgura nga ibagbagam anak ko. Saan nga agpaiso dayta? Atap mula ang dayta. Alakitin, agtiram uskan, tapno makainanakan. Tako namot asaan kan amangan. Alan, Romulo. Anya man nga oras na simmangput kay Dirabi, Romulo. Agarop, alas 11 na, tatang. Unay ka na, Romulo. Kasta ka kadilatan nga agnanayon, anak ko. Di mo lang arudon kaya taga daliti koleyo. Pasig pa abarkada tin into naram. Ay nalangan nga iti pagbanagam. Tatang, Di kakat gundawayan ko matagatal. Tanapigsak pa lang nga agtrabaho iti bangkag. May trabaho ti panagadal mo. Kamday tamot ngamin barkada tin into naram. kuha ngamin, tatang. Talaga jak mayulot agadal. Sayang mo ti banog ya, no jak tumot lang makatorbos. Atap mo lang dayta. Ti kunam kit di, na-impluensyahan kang aminan iti barkada. Iso akasta ka. Tatang, Tinasayat. Kaduan na kititalon ita. ha? Tatang, Tangay di mo kaya tagatal. Masapula sorsorwom tagam muloy ti taga. Tapno at danto pagbiagam, naawan kamin kaninanang mo. ang buwisit mo tanti kastoy. Nakapudpudot, nga mataakit din dito yung kainaran, nagdaldalo si Tiruot. Buwisit na talaga. No apay nga minadyak pulos nakasungpat ita imbaga ni tatang nga sumurutak ni titalon. No apay nga minadyak nakapagkadkad. Buwisit ti kastoy. Romulo, di kamot lamalpasan iti day tapasan. Ha? Ipay-pay nga dakat ita ngagdaldalo si Tirota. Romulo, Malmalpasan tatang. Mabiitan da ito'y. sige. Tarasom di tatapno makaduta iti madalusan. Huwag tatang. Tatang. Buwisit na talaga ti kastoy. Intong kun. Pinumpay kun da ito'y pulsok ta oray mataya kun.
Makapasuro na talaga ti kastoy. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti kasuron mo anak ko. Rumbang kat di nga ipanakkel mo ti bagim tanatulungam ti amam ijay talon. Nanang, napilitan akla nga si Murot kun kuha na di talon. Jakla nakapagkadkad itay bigat. Anak ko, anya tinasakit abakrang mo aya iti panang tulong mo iti amam anagdalos ijay talon. Limabas iti dagiti barkadak nanang. Kinatkatawan dak, hindi nakita dak nga gagaik iti talon. Ne, awan mo ti dakas iti panaggaik ijay talon Panagkunak, adda ka dagiti barkadam ti diferensya anak ko. Nanang, Saan arumbang a kinatawaan da ka? Rumbang kumapay atuladan dati inaramid mo. Tasika, tinulungam ti amam ijay talon. Idinto ta dagiti barkadam, di daman la matulungan dagiti dadakkel da. Isu nga awan ti rumbang akabain mo no nakita da kaman dagiti barkadam anang tulong iti amam ijay talon. Awan apulos, anak ko. Kasta ti ugalik manang Emmy. Kagurak ti maibabaon. Nasakit tinakam ko no adda maaramid ko ang nasayaat. Gaputa tila ang amok kat sumurot kadagiti barkadak. Aginom, ag happy-happy, kan makitrobol. Tunggal na kainumak. Naturedak nga agsaok kontra iti amak. Ngam no awanan laok nga arak ti darak. Kaslaak la natuktukan abisukol, ket bukbukudak ti surun ko nga ibabaon ti amak. Kanayon latamot abagbagaan nak ti inak. Ngam talaga siguro anapigpig sa idi ti sulsul ti barkadak. Ngam ti pamagbaga kanyak, dagiti dadakkel ko. anyan ti kastala nga masimmang Petromolo. Tatang, naglawag ti imbagak idagsapa at tulungan na kamangibunag kadagiti irik iti kamarin. Ngam kalat-latan na nagpukaw ka. Nagmalmalam asaan mi nga amuno na panam. Itata sumangpet ka, kasta tilangam. Dandan di mo kabailan ti bagim gapo itinalaw sa bartek mo? Anyat dagas na ya, tatang. Anya ti kunam. Ulit man? Awan mo dagas nga inaramid ko, kunak. Anay ko. Ayop kayo. Abag kinabildak nga eh. Pagsasawan nakpay gaya mitikasta. Bulbulwon kalaangan ngam ti bastusan nakit din. Anay ko, nanang. Nagsakit tilupok a ginagara ni tatang nga dinanog. Anay. Si kamot ngamin anak ko. Apay asinong batam iti baribar jay amam. Anya kayo matan. Siyak pwede pa basulan yung mat. Romulo, Talaga kit diyan naputot ti dara kanyak ni tatang. Saan naksamot niya may naputot? Romulo, anya ka din day nga ibagbagam. Talaga amat niya min. Amok, marikriknak. Saan nakaputot ni tatang? Iso kagura na, naglang lang ayak. Ti kayat na, parigatan na kiti trabaho. Saan nga agpaiso day nga ibagbagam, Romulo? Sika ti ayan ti bidot anak ko. Ti araramidem ti makagapo. Huston! Saan yung ay sakit ni tatang? Talaga kit diya kayat na kaparigatan. Iso nga agalwat ni tatang. Kapoy ti dayto nga inaramid na. Jakon raumon Apolos. Tandaanan nyo dayta. Romulo, saan nakakabilan ti amam na awan basol mo? Anya ka matan, Laura? Imayak nag-istambay dito ayan nyo. Tapno jak makita dagiti kabalay ko. Kalpasan na. Isakit mo pa iti ama ka ng kabil kanyak? Kanyak? Romulo, Kita man tila nga kita.
Oh, kitam. Medyo marigata na kamag na. Gaputan na sakit tilupok a ginagara ni tatang a kinabil. Kalpasan na, isakit mo kit din. Nakasaritak ni nanang mo. Naistorya na kanyak tinapasamak. Ha? Sinong batang ngamin iti baribar ni tatang mo iti nabartag ka? Iso nakabil na ka. Saan na ka nakabil? Talaga kinabil nak. Sa bali tinakabil, iti kinabkabil. Romulo, kasayaatan ngamin no di kan sumursurot ka dagiti barkadam. Sa bali ti jar mo, no dagiti ti kadkadwam. Kanayon kayo pa'y ama pagulo. Hoy Laura, tinakman sermona na kasta. Makapasuron ka mat. Saan ka aser-sermonan? Ibagbagak laang ti agpaiso. May saka pa'y mat Laura. Imbis ko mamakainan na tilapayag ko, tadaak dito ayan nyo. Ngam saan mat? Tamareng-rengak mat lagayam gapoy ti panang sermon mo kanyak. Iso apanawan ka man langan. Awan pa'y serbim mo tapagkamangan. Buisit kit di. Dagijayan dagiti kakadwak. Nakapwestudan iti saan unay nga adayo dito ayan ko. Sinyasa kita. Aday ta. Naisinyas ko na siya ti makaamoy ti dumalan dito akamang ti kalaban mi a grupo. Ipapas ko ita ti amin a pungtot ko. Iti kamang ti kalaban mi a grupo. Sinyas ti kadwak day sa gawisiw. At sumungat. Isulakit din day tati gagarami. Agsagana ako na. Apama na makabatog dito'y naglingdak day ta sumungat. Ipapas ko matan ti pungtot ko. Aday ta. Asidagan dito ayang ko. Itan. Malas mo lang, parts. Napalalo ti kinalokok iti kabanbanwagak manang Emi. Kat kimaro pa'y manipud iti kinabil nak ti amak. Gapo iti baribar apanang sungbat ko kankwana iti naminsan anabartekak. Impariknak ka ni tatang ajak nagustuhan ti panangkabil na kanyak. Babaan iti panagaramid ko kadagiti banag nga ammok akagura na. Basta adda ti riri, gulo, rambol wenno anyapay ariribok iti lugar mi. Kanayon apaawagan dak iti barangay nga uray sa anak akaraman iti napasamak. Gapo iti dayta, nakarkaron nga immadayo tirik na kanyak ti amak. Ket kasla di na kon makitkita iti balay mi. Aging gaadimteng ti Semana Santa, tawen 2001. Semana Santa ita anak ko, mabalin ka di. Uray italaang nga agtalinaad ka dito'y balay. Kabaalam mo't siguro ti uray makalawas laang asaan a makisinarak ka dagiti barkadam. Ay nananang, saan ka malapdan na rumuar? Di kay tupay lapdan na rumuar? Romulo. Ken may sana ka dumawdawat iti kwarta kada kayo na rumrumuaran. Iso saan ka mabalin na lapdan? Anak ko, ti kanyak laeng, Semana Santa ita. Agnilin kamot saan aday tala makibarbarkada ti araramidem. Umay kan bakal. Mapantakit din makimisa. Awan mo't lang ti Serbia bagbagaan ti tao saan na makaawat. Ha? Oray jak makawawat, ta sa anak mo't ni agin sa santo. Anyat ko nam? Agpay sumata. Agin sa santo kayo. Mabalin ka di, sumardan kayo adwa. Saan arumbang agsubang kayo? Kay pagbagak laeng, Semana Santa ita. Pasensyakan bakit? Ala, orayan ka ni Jarwar. Di ko na, mabutengak. Saan ka nakabuteng ita? Oy, Sumardeng kan si Karomulo. Talaga sa balin ti ugalim. Nagbaliw ka na namin pinsan. Rumbang ko mga ngilin ka ita, Romulo. Saan ka't nga agwalang-walang kakit din? anyat dakas na yan, agwalang-walang ak.
Masikuranak nga rin nga dalang di balay mi. No masikuran kay Jabalayo, di mapan ka makimisa. Si Mana Santa ita, ang mga no nalipata mon. Anya kumakanyak no si Mana Santa ita. Ay, amom Romulo, sabalikan at talaga. Naimbag pa idi, tamamartag ka laang. Ngam ita, di mo pa yan amo ti agngilin no kastoy si Mana Santa. Adula amin da ita, ngilin. Kan may sa, siyak ni Romulo. Sana siyak ni Hesus Kristo. Tapno aginsising putakit din ita si Mana Santa. Diyos ko, Romulo, mangirnad ka kumamot iti kasta nga ibagbagam. Agpaiso mo ta. Saan mo ta siyak ni Hesus Kristo? Nagbatada Romulo tinagan ko. Kalpasan na. Pangilinan dakit din. Di lansada klangan iti cross na iso. Talaga anak karon ti kinapiloso pom, Romulo. Nagbaliw ka na talaga. Adula amin nga ibagbagamot si ka, Laura. Sige, labsan kan dito parangan nyo. Tay nakit di berukon ti tropak. Agjajamin kami kitli. Ayan nga tandag iti barkadak. Naggapu ako ni Dya ayuyang mi. Ngamawan day Dya. Napananda nga ta. Tinasayat, mapanak di talaod. Ang mga nodada dita. Ni, anya nga tati. Dagiti kalaban may grupo dagita. Diyos ki, barkadak di bugbugbogon da. Payman. Hoy, sardingan niyo ti kadwa, kayop kayo. Siyak ti sangwin niyo. Lahan niyo ni Romulo. Sanda ka kabaila. Pinaksul. Dara, ang saya-sayan ti. Dara iti sugat ko. Tulungan da. Na magsulak. Tulong! Sa dinatayan ko. Anya lugar da ito eh. Adar ari bungbungan dagiti tao iti dayja banda. Bumangon nak, tamapanak ijay. Anya nga tati mapaspasamak. Kalat mo ta na siyak tikit-kitahan dagiti tattao itaglawlaw ko. Apay asan da ngagsasaw. Kit-kitahan dak mutlatan. Apay kit-kitahan dak latan. Kanta. Anya nga ta daytar ari bungbungan da. Kitak. Ni Jesus. Dayta ilanlan sa tilalaki iti cross. Nagturnot ang dayta lalaki. Agmay-may samang ilanlan sa kin ni Jesus iti cross. Tinalyaw na tilalaki. Sana pod na dayto yung makitkitak. Shakti lalaki amang ilanlan sa kin ni Jesus iti krus. Saan? Imposible na ito eh. Saan? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.
Nagpatinggalaangan iti daydi tinakitak manang Emmy. Takalpasan na, nakariing akon, kat adda ak gayam iti ospital. Nagsubli iti lagip ko ti amin. Miyerkules Santo idi nabagsulak. Kat sigun iti inak, awan ti puot ko manipod sinang putandak iti ospital. Nagngangabitak kano kanipatay iti aldaw ti Biyernes Santo, kat Domingo Pascuan idi nagmulagat ken nagsubli ti puot ko. Ti amak ti damo anakitak nga adda iti abay ko, kat naimatangak tinalaos aragsak na idi nakariingakon. Awan ti sabali a naibalikas ko idi, no saan pakawanan na, tatang. Kalpasan na, inarakop nak ti amak iti nairot, nga isumatan idi ti sinangputan ti inak, tanapanggayam na kisarita iti doktor. Apaman ang nakaawidak manipod iti ospital, insalaysay ko kadatatang kananang tinapasarak. Kat para kadakwada, maysa a milagro tinapasamak kanyak. Manipod mat idin, inidyak anamin pinsan ti dakes nga aramid. Taamok ana ipaayanak iti may kadwa abiyag, tapno mailintag ko dagiti bidot ko. Iti panagbalbaliw ko, ininot nga imaluan ti panagbiag ko. Aging gaan ng asawa, kan naka-abroad kamin iti pamilyak. Itamanang, aktibo ak kan ti asawak iti may sa asekta ti pamati diti Hawaii. Kat tunggal maikanak iti gundaway nga ag-testimony, no kasjay nga ada service me, kanayon at ipadas ko adyak tumalipatan, ti ibingbinglay ko kadagiti kakabsat ko iti pamati. Daytoy ti pakasaritaak, kat agyamanak iti panangidramayo. To'y pagayam mo, Romulo. Pagayam a Romulo, agyaman akmat iti panangitalat mo iti padas mo diti programa tayo. Ammom pagayam ko, agduduma ti pakasaritaan ti Semana Santa a napasamak iti nagduduma mo't a tao. Kat may sa daytoy pakasaritaan nga impatulod mo, kadagiti makapasaggar a pagteng a naidrama mi. Iso a napili mi mat daytoy nga i-upload ita a panawan ti Semana Santa, tapno agpaay nga inspirasyon, ken mangipalagip iti panagnilin iti nangina nga aldaw. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo, dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Himtun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Paris kadagiti tugod iti danal tibiyag